Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа илемлетнӗ ӳкерчӗксем, урапа ҫинче куҫса ҫӳрекен ҫемҫе пуканесем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Хусан маҫтӑрсен «Асамлӑ тенкел» ятпа курав уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарта октябрь вӗҫӗчченех пырӗ. Куравра куҫа илӗртекен пуканесем нумай. Кӗҫҫерен те ҫакӑн пек теттесем ӑсталама пултарни вара калама ҫук тӗлӗнтерчӗ. Кунта урапа ҫинче куҫса ҫӳрекен чее кушакран пуҫласа пӗчӗк шӑшисем таранах. Курава тӑратнӑ ӗҫсенчен чи интересли вара асамлӑ тенкел. Кунта кашни килекен ун ҫине ларса шухӑша кайса ӗмӗтленсе ларма пултарать. Ҫак сак ҫине ларса ӗмӗтленсен вӑл ҫитес вӑхӑтрах пурнӑҫланӗ теҫҫӗ Хусан хӑнисем. Асамлӑ тенкел курав Хусанти пултаруллӑ маҫтӑрсен пӗрлешӗвӗн ячӗпе пӗр килет. Пирӗн пата килнӗ сакӑр ӑстаҫӑ кӗҫҫерен тунӑ чаплӑ ӗҫсемпе Шупашкарта пурӑнакансене тӗлӗнтерме шут тытнӑ та, пулатех пулмалла вӗсен. Кӗҫӗн ҫулхи ачасенчен пуҫласа аслисем таранах килме пултараҫҫӗ кунта. Кураври ӗҫсенче пирӗн шалти кӑмӑл-туйӑм палӑрать, мӗн каласси пур ӗнтӗ. Пирте кашнинчех ачалӑхри асамлӑ асаилӳ пурӑнать теҫҫӗ маҫтӑрсем. Ӑстаҫӑсем пире савӑнтарнӑ хыҫҫӑн Йошкар-Ола, Зеленодольск хулисенче курав йӗркелеме тӗв тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Николай Яковлев.